Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы, ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит: аоппозициа агәынамӡарақәа, аиҳабыра ргәаанагара. Аҭагылазаашьа дахцәажәоит атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Гиви Габниа. Ихьыԥшыму агәаанагара, ихьыԥшыму аексперт иҟынтә. Атәылаҿы инеиқәырццакны имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа аҳәынҭқарра аҿиашьа ишаныԥшуа. Акультуратә жәабжьқәа, ахьӡ ҿыцқәеи ахҭыс ҿыцқәеи, акультуратә сезон иазнархиаз ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба амчыбжь азы ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥигеит. Уаҟа ирылацәажәон аҩныҵҟатәи адәныҟатәи политикатә зҵаатәқәа. Аԥсни Сириатәи Арабтә Республикеи русеицура азҵаарақәа рзы атәыла ахада адәныҟатәи аусқәа рминистр инапы ианиҵеит аҳәынҭқаррақәа рыбжьара адипломатиатә еизыҟазаашьақәа ҵакыла рхарҭәааразы аусурақәа мҩаԥигарц. Ахәҭакахьала Сириеи Аԥсни рхадацәа реиԥылара азыҟаҵара иалагарц. Убри инаҷыданы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра Сириаҟа идәықәнаҵеит Аԥсни Сириеи рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра апроект. Аилацәажәараҿы убасгьы ирзааҭгылан атәылаҿы акриминогентә ҭагылазаашьеи ашәарҭадареи рызҵаарақәа. Хотелось бы отметить, что есть некая положительная тенденция в раскрытии ряда тяжких преступлений, которые совершены за последние месяцы, там, год. Тенденция, она положительная, но это ещё не говорит о том, что у нас всё на самом, как говорится, высоком уровне, работа делается. Есть определённые недостатки и в оперативно-розыскной деятельности, слабая, как говорится, техническая оснащённость МВД, но я думаю, что преступления как раз-таки резонансного характера, имевшие место в последнее время, по большинству своём раскрыты. Здесь должна быть серьёзная работа по взаимодействию с остальными нашими правоохранительными структурами. Это не дело только одного МВД, это работа и Службы государственной безопасности, это прокуратуры, которые должны быть нацелены на совместные и очень жёсткие мероприятия. Амчыбжь беиан аполитикатә хҭысқәа рыла. Рашәарамза 5 рзы аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысит аполитикатә партиа «Амцахара» изаамҭанытәиу 10-тәи аизара ду. Уаҟа ирылацәажәон аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны аполитикатә, аекономикатә ҭагылазаашьақәа. Аизараҿы иқәгылоз иазгәарҭон Аԥсны ишьақәгылаз аҭагылазаашьа агәҽанызаара шузцәырнаго, аусурҭатә ҭыԥқәа шмаҷхаз, араионқәа рекономика ашьҭыхра шыуадаҩхаз уҳәа ирацәаны. Аизара аделегатцәа рықәгылараҿы ирҳәеит ажәлар политикатә хәаԥшышьала ишеиҩшо. Ахәшьара арҭеит Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа ааидкыланы. Своими действиями, а порой и бездействиями, власть усугубила раскол в нашем обществе, поделив людей на своих и чужих, создала опаснейшую ситуацию, которая способна спровоцировать междоусобное противостояние. Также значительно усугубился и национальный вопрос. В нашей многонациональной стране, за свободу которой сложили головы представители многих народов, проявления национализма со стороны тех или иных групп населения должны пресекаться на корню. Аизараҟны ажәалагала ҟаҵан Аԥсны Ахада ахатә гәаԥхарала инапынҵақәа шьҭеиҵарц азы. Убри инамаданы атәыла ахада ипресс-маҵзура аҳәамҭа ҟанаҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рыҩныҵҟа аҭыԥ шрымоу иҵаҵӷәыдоу ахаратә ҵарақәа, атәыла ауааԥсыра рырблаҟьара. Ари атемала атәыла ахадара иаанарԥшуа агәаанагара ҳдырраҭара аҩбатәи ахәҭаҿы ҳазааҭгылоит. Уажәазы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсни Урыстәылеи рқыҭанхамҩа аминистррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны еиуеиԥшым ацәаӷәагатә техника Аԥсныҟа иаагоуп. Амчыбжь азы ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба даҭааит Гәдоуҭатәи амашьына-трактортә станциа. Араҟа ауп иахьеизыркуа Урыстәылантәи иаауа атехника ҿыц. Ақыҭанхамҩатә маругақәа Аԥсныҟа раагаразы иаԥҵаз апроект ҩышықәса рыҩныҵҟа аус адырулон Урыстәылеи Аԥсни рқыҭанхамҩақәа рминистррақәа. Уи иабзоураны ҳтәыла ақыҭанхамҩа иаиухьеит еиуеиԥшым ахәаҷамаҷақәа рнырҵәразы ахәшә ақәҭәага техника хәба рҿынӡа. Абри абрантәи иоунашьҭуеит абарҭ, авентилиатор иамоула абра, заҟа метра наҟ-ааҟ иашьҭуеи? Ф-метрак. Ф-метрак. Аба иарҭоит, аха уи абасҟа уажәы ҟалаӡом. Нас ари ҩ-витк неунажьуеит. Аҳа. Имаҷны иаунажьуеит, егьыс. Ари уи арегулировка зууа ари ала, Абри иахьатәи аамҭазын ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа азыҳәан еиуеиԥшым ахәаҷақәа рҿагылан ақәԥара ҳазҿу раԥхьаӡа иргылан амармалташьтәы, абри уаҳа нызҭахым, ҳаззыԥшыз ақыҭанхамҩа амыругақәа иреиуоу акоуп, хәба ҳаут, 12 иҵегь амҩа иқәуп. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр иазгәеиҭеит араионқәа рҿы уажәнатә аптәы ахәшә рылаҭәара ишаҿу уаанӡа ирымаз амыругақәа рыла. Иҳәеит ари аусмҩаԥгатә иабзоураны урҭ рхыԥхьаӡара ишагхаз. Уажәы аҵыхәтәаны ироуаз ахәшә ақәҭәага техника иалнаршоит еиҳа алыҵшәақәа раарԥшра. Убас иааганы ишьҭоуп адгьыл ацәаӷәаразы ицхыраагӡоу амыругақәа ааба. Урыстәылантә идәықәырҵахьеит еиҭа 12. Абри амыруга адгьыл знык ицәаӷәаны ианыҟоуҵалак ашьҭахь, абри ҳаҭ аҳәак хаамшьыла, аҳәак хшылара аҭахӡам, абри ҩакны ихәыҵар, 10 сантиметрак ыҵаланы ицоит, адгьыл рыппоит зегьы. Амни ашьҭахь иҟоу адгьыл иариашоит. Абри ҩынтә цәаӷәара ҳәа иуҳәозар еиԥш, убас акәын. Анхаҩ бзиа анкьа ҩынтә имхы имцәаӷәакәан, ҩынтә иҽагь имкыкәаны ҟалаӡомызт. Убри азоуп абыржәы абарҭ нас иааганы абра изыргылаз знык ицәаӷәаны нас. Абри аҳәак хшылара ацымхәра адисковый оборона ахьӡуп. Убасгьы еиуеиԥшым Урыстәыла азауадқәа рҟынтәи атрактор дуқәа ԥшьба раара иазыԥшуп. 60 рҿынӡа излацәаӷәо атехника, урҭ ирыцрарҳәо акәатанқәа, алаҵагақәа мышқәак рыла Аԥсны иҟалоит. Убас аҿаҩақәа рҿы иахьуадаҩу ацәаӷәара, уи иазалху аихеихаԥсатә тракторқәа быжьба Аԥсныҟа идәықәырҵахьеит. Гәахәара дууп иахьа атехника ҿыц ахьҳзааз. Ақыҭанхара, ақыҭанхацәа рзыҳәан гәахәара дуны исыԥхьаӡоит. Абри зыџьшьоу аҳәынҭқарра аиҳабыра аминистерство рызегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Избан акәзар, есышықәса анхараҿы хәыҷык ҳкәадахо ҳалагеит ҳтехника ахьмаҷыз азыҳәан. Агәра згоит ҳаԥхьаҟа иҵегь анхараҿы аԥхьагылара ҳауп ҳәа. Амаругақәа зегьы раион цыԥхьаӡа ирызшахоит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр иазгәеиҭеит, урҭ амаругақәа зегьы рхархәаразы аԥҟара ҿыц шыҟало. Атехника иақәдыртәо аусзуҩцәа дара ирхараны ак ԥҽыр, уи ахә дара иршәар акәхоит. Егьыс аусураан атехника аԥҽра дара ирыдҳәаламзар, аминистрра иашәоит. Аҳәынҭқарра Ахада, Аԥсуа Ҳәынҭқарра Ахада Ҳаџьымба Рауль Џьумка-иԥа аҳәара иҟарҵаз ала, Урыстәыла аминистрцәа реилазаара, Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистр аганахьала ацхыраара ҳарҭарц азыҳәан ажәалагала иҟаҵаз иахаҵгылеит. Зныкымкәа, ҩынтәымкәа аҳәынҭқарра Ахада уа дцеит, сара хәынтә-фынтә сцеит, ҳара ақыҭанхамҩа амеханизациа ҟәша иҳамоу, уи дцеит, схаҭыԥуаҩ дцеит. Абри ҩышықәса аус адулара ҳаҿын. Бзианы аус аҳур, ҳҽаҩра еиқәҳархоит, ҳқыҭанхамҩа хәыҷык рыбӷа еиҵырхыртә убри изы аҭагылазаашьа ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Абри зегьы зхысҳәаауа, изаҳауа сшәыкәыхшоуп, ари ацхыраара дуӡӡа иҳауз ииашан ҳазнеироуп, пату ақәаҳҵароуп, ламысла абри дасу раион цыԥхьаӡа изаҳҭо, аҭакԥхықәра знапаҵаҟа иҟоу ауаҩԥсы уахгьы-ҽынгьы абри аус дахылаԥшлароуп. Зынӡа иааизакны 190 рҿынӡа еиуеиԥшым атехникала Аԥсны ақыҭанхамҩа иаиуеит. Урҭ зегьы ашәахьанахыс араионқәа рахь реихшара иалагоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәылатәи Афедерациа амш аҳаҭыр азы Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы амчыбжь ахыркәшамҭаз имҩаԥган аофициалтә дкылара. Уи иалахәын атәыла аиҳабыра, адепутатцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, адоуҳатә еилазаара ахаҭарнакцәа. Граждане Абхазии проявляют чувство глубокого уважения к сегодняшнему историческому событию, как и в целом к судьбе России, к её славному прошлому, достойному настоящему и будущему, так как наши народы, наши страны связаны вековыми дружественными узами. Россия первой признала независимость Республики Абхазия и оказывает нам огромную помощь в сложном процессе восстановления своей государственности, экономических и культурных возможностей нашей страны, защиты её национальных интересов. Мы сполна ощущаем всестороннюю поддержку дружественного союзнического государства. Наше сотрудничество приносит реальные результаты и имеет большую перспективу. Позвольте от всей души поздравить всех вас и пожелать вам мира, добра, благополучия, новых свершений во благо братского народа России и российско-абхазской дружбы, основанной на доверии и взаимоуважении. Акультуратә жәабжьқәа рахь. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла аиҳабы, акомпозитор, адирижиор, Аԥсны жәлар рартист Нодар Ҷанба дҟаҵоуп Аԥсуа драматә театр директор хадас. Атеатр аҩныҵҟа иҟоу аимак-аиҿак иахҟьаны ас еиԥш иҟоу ажәабжь аусзуҩцәа гәахәарыла ирыдыркылеит ҳәа узҳәаӡом. Убас шакәугьы, Нодар Ҷанба дазыхиоуп инапы ианырҵаз аус ҭакԥхықәрала анагӡара. Сара исзыԥшу аусқәа даараӡа ирацәоуп. Аԥсны азы са схала мацара акәӡам. Избанзар, иҟаҳҵо зегьы Аԥсны азы аус аулароуп. Убри азын, убри зегьы ҳааҟәыҵны, абра-абра ҳцәажәарақәагьы, ҳҟазарақәагьы зегьы абра-абра ажәлар идҳарбо иҟалароуп. Сара убриоуп занааҭс иумоу ҳәа, шәанасуаз ишәымҳәеи? Иҟаҵатәу ус акәзар, шәааи, иҟаҳҵап, сҳәан, сусқәа насҭхаганы абас сааит. Фазиль Искандер ихьӡ зху аԥшьбатәи жәларбжьаратәи акультура афестиваль мҩаԥгахоит Аҟәа рашәарамза 13 инаркны 15-нӡа. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟалоит Фазиль Искандер иҩымҭақәа рыла апремиерақәа ҩба. Жәларбжьаратәи афестиваль ауаҩы игыларҭа Аԥсны ԥшьышықәсоуп имҩаԥысуеижьҭеи. Уи сынтәа ишеиҿкаахо, иалагало аҿыцрақәеи аԥхын аамҭазы акультуратә ԥсҭазаараҿы иаҳзыԥшу ааидкыланы иҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Он может одной рукой нокаутировать весь спецсовет и даже завуча. Да он сам сказал, что его в любой день могут взять в сборную. Фазиль Искандер ирҿиара азыхынҳәра, бзиа еицаҳбо иҩымҭақәа рфырхацәа рыԥсҭазаара агәылалара, ауаҩы иаангаларҭа, ари уи зегь ҳалзыршо жәларбжьаратәу фестивалуп. Рашәарамза 13 аҽны иаатуа афестиваль ҳазҭоу амзазы ихадоу акультуратә хҭысуп уҳәар алшоит. Ҩымш ирылагӡаны имҩаԥгахо ауснагӡатәқәа хацдыркуеит аурыс драматә театр аҿы ахәаԥшцәа ирыдгалахо аспектакль «Алахҟьаҟьа» апремиерала. Уи Фазиль Искандер иҩымҭа «Чагьамтәи Сандро» шьаҭас иаҭаны иқәиргылоит Урыстәылатәи арежиссиор Искандер Сакаев. Иара Фазиль Абдул-иԥа иҟазара даара изааигәоу, пату ақәызҵо ҟазоуп ҳәа азгәалҭеит Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Сгәы иаанагоит, иара ахәаԥшыҩцәа рызгьы даҽа спектакльк, даҽа школак, даҽа стильк, даҽа темак иҟалоит. Нас иара абри афестиваль афилософиа убас иҟоуп, знык иаамҩаԥганы уаҳа ԥсҭазаара амамкәа иҟаӡам, иаҳҳәап, Мадина Аргәын лыспектакль «Ажьақәеи амаҭқәеи» апремиера ҩышықәса аԥхьа иҟан, аха уи атеатр ирепертуараҿ иаанхеит. Ари афестиваль анымҩаԥысуаз Аԥсныҟа иааз еицырдыруа арежиссиор Сокуров ифильм ҭихит, уажә уи афильм адунеи иалоуп, аҳамҭақәа агоит. Абри афестиваль афилософиа убас иҟоуп, аԥсҭазаара анаҭоит, Искандер иҩымҭақәа ирылхны, дсахьаҭыхҩума, дрежиссиорума, дактиорума, иҟаиҵаз иара иҟазара. Афестиваль жәаҳәарада иалахәхоит ахәыҷқәагьы. Уи аҩбатәи амш азы ақәыԥшцәа рыҩнаҿы имҩаԥысуеит «Аҳа иалху ашәырҵ» ҳәа захьӡу аицлабра. Иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы еиԥшгьы сынтәагьы уи иадыԥхьалахо аҿар рҽырзыршәоит Фазиль Искандер иҩымҭақәа рфырхацәеи дыззадгылоу аԥсҭазаареи аԥсабареи уҳәа аҿыханҵаҿы раарԥшра. Уи аҽныҵәҟьа иазгәаҭоуп иара убасгьы даара аинтерес зҵоу алитературатә маршрут амҩаԥгара. Ҵыԥх аиԥш зеиԥшу мҩаԥган Аҟәа, сынтәа Гагра. Икьаҿу анимациатә фильм «Аҷкәыни аибашьреи» арбара афестиваль хзыркәшо акәхоит. Иара шьаҭас иамоуп Фазиль Абдул-иԥа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иазкны инапы иҵыҵыз иҩымҭа. Икьаҿу анимациатә фильм аузадыруалеит Аԥсуа театр арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа, асахьаҭыхҩы Диана Допуаԥҳа, аоператор Нала Аҩӡаԥҳа. Афильм напыла иҭыху, сгәы иаанагоит, уигьы жанр ҿыцуп. Ҳәарада, ари афильм знык идырбаны нас иаҳҵәахӡом, даҽаџьара идырбатәуп, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, егьырҭ афестивальқәа рҿы ахы, нас рхы аладырхәырц рзы. Рашәарамзатәи афестиваль анаҩсангьы акультура аминистрра инанагӡоит агастрольтә план аҿы иазԥхьагәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа. Аконцертқәеи ацәыргақәҵақәеи рнаҩсангьы араионқәеи ақыҭақәеи рҿы имҩаԥгахоит аԥсшәа ахьеиҭагоу афильмқәа рырбара. Ари лагала ҿыцуп. Агастрольтә план хықәкы хадас иамоу, Аԥсны имҩаԥысуа акультуратә хҭысқәа зегьы, нас, иаҳҳәап, процентла иаҳгозар, 80% ма Аҟәа имҩаԥысуеит, ма егьырҭ ақалақьқәа рҿы. Ҳара ҳқыҭақәа, ҳраионқәа абри ирҳәоит, централизациа культуры ҳәа, убри ҳахьит, иаҳҭахуп. Ҳәарада, ахәыҷқәа атеатрқәа рышҟа иаауеит, уи атеатр уҩналаны, ибаны, аспектакль анубо, ацәанырра даҽакы узцәырнагоит, аха Ҳара ҳконцепциаҿгьы иарбоуп, дарбан уаҩызаалак имазароуп аҭагылазаашьа акультуратә ԥсҭазаара иҽалархәра. Убри аҟнытә агастрольтә план иҳанаҭоит убри аҩыза алшара Аԥсны ақыҭақәа, аклубқәа ахьыҟоу, мамзар акультуратә ханқәа ахьыҟоу, ҳара ҳҳәынҭқарратә коллективқәа, изыҟои аҳәынҭқарратә коллективқәа, иара дара зыҟоу, дара рҟазара, ҳара агастрольқәа адагьы, Аԥсны анҭыҵ адагьы, Аԥсны инхо ауаа дырбаразы. Убри аҟнытә ҳакәашаратә коллективқәа, ҳкапелла, ҳоркестр, ҳтеатрқәа рхы рыладырхәоит, асхема шьақәырӷәӷәаны иҟоуп. Иааиуа амзақәа рзы аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысраны иҟоуп Аԥсны жәлар рартистка, аоператә шәаҳәаҩы Людмила Логәуаԥҳа лгәалашәара иазку аконцерт. Акультура аминистр лажәақәа рыла, иара убас иазԥхьагәаҭоуп иҿоу амузыкантцәа злахәу аконцерт «Агросо» амҩаԥгара. Нанҳәа мза акәзар, имҩаԥысраны иҟоуп Аԥсуа театр аҿы ҳоператә шәаҳәаҩцәа злахәу гранд-опера. Ауараӷантә музыка абзиабаҩцәа рзы аԥхын анҵәамҭазы Пицундатәи ауахәамаҿы имҩаԥысраны иҟоуп афестиваль. Жәларбжьаратәи акультуратә еимадарақәа ртәы ҳҳәозар, иаҳзыԥшуп кыр зцазкуа ҩ-хҭыск. Ииуль азы Аԥсны имҩаԥысуеит аконференциа ду, жәларбжьаратәи аконференциа ду, хықәкы хадас иамоу абаҟақәа рыхьчара, аҿыц технологиақәа, аҳәынҭқарратә информациатә система абаҟақәа рыхьчаразы. Ирацәаны аекспертцәа аауеит, ҳара ҳганахь аҟынтәгьы иқәгылоит. Иара убас акультуратә сезонқәа ирҭагӡаны Урыстәылеи Аԥсни акультуратә министрра ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра иҭагӡаны имҩаԥысуеит Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 10 шықәса ахыҵра иазку аҳәынҭқарратә концерт ду. Ари аконцерт иалахәхоит еицырдыруа Урыстәыла уи анҭыҵгьы Пиатницки ихьыӡ зху ахор, нас ҳара ҳколлективқәагьы. Асахьаҭыхыҩцәа рҟазара иазҿлымҳау ракәзар, урҭ ирзыԥшуп аинтерес зҵоу ацәыргақәҵақәа. Мышқәак рышьҭахь Аҟәа иаатраны иҟоуп асахьаҭыхҩы Валентина Хәырхәмал лусумҭақәа рцәыргақәҵа. Уи инашьҭыхны ицәыргахоит Виссарион Ҵәыџьба инапы иҵаҵаз асахьақәа. Аҳәынҭқарратә галереиа аҟнытә ацәыргақәҵатә зал аҟны ицәыргахоит Аԥсны ибзиаӡаны еицырдыруа, зыԥсҭазаара зыԥсаххьоу асахьаҭыхыҩцәа Ольга Брендали Евгени Котлярови русумҭақәа. Асида Малиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, ҷыдала алкаақәа рзы. Ҳаиҭазыхынҳәуеит мышқәак раԥхьа Аҟәа ақалақь аҿы имҩаԥгаз аполитикатә партиа «Амцахара» изаамҭанытәи 10-тәи аизара ду. Уаҟа иаарԥшыз агәаанагара телехәаԥшрала ижәбартә, ишәаҳартә еиԥш алшара шәыман амчыбжьаз. Аоппозициатә мчра иаанарԥшуа агәынамӡарақәа атәыла аиҳабыраҿы ишрыдыркыло, ҭакс иҟарҵогьы ҳҭыжьымҭақәа рҿы лассы-лассы ишәыдаагалахьеит. Аха иахьа ҷыдала ҳдырраҭаразы ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Гиви Габниа. Уажә ааигәа аоппозициа имҩаԥнагаз аизара ду аҿы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара ашҟа еиуеиԥшым агәынамӡарақәа аадырԥшит. Иара аҳәынҭқарра анапхгара ахьӡала ус еиԥш иҟоу агәынамӡара ҭакс ирышәҭарц ишәылшои? Ну, аҳәынҭқарра аганахьала апресс-маҵзура аҭак ҟанаҵахьеит. Ижәдыруеит, еиуеиԥшым аинформациатә хархәагақәа рыҟны, нас ижәбоит, ҳаԥхьеит, иҟоуп абри зегьы аҭак. Нас са сгәаанагарагьы сҳәар сылшоит уи аганахьала. Зиндырҩ иаҳасабала, аус политик иаҳасабала, аусуҩ иаҳасабалагьы исҳәар ауеит. Еилкаауп, аполитикатә усурақәа цоит, аполитика аҟны ус иауп, еиуеиԥшым аполитикатә еиҿкаарақәа еизоит, аоппозициа уи есымша амчра зку рыгхақәа ԥшааны, ма имԥшаакәан, усгьы акы рҳәоит, уи ус иаауеит иара. Зехьынџьара усоуп ишыҟоу. Аха ибзиан зынӡа, нас, абри агхақәа иҟаҵәҟьоу, ишыҟаҵәҟьоу, убарҭ агхақәа рҽеира шаҭаху убри азы аҳәара, аха ҳара, са сгәы иаанагоит, иахьатәи аамҭазы макьана аԥышәа усҟак аполитикатә еицлабраҟны, аполитикатә қәԥараҟны уҩыза аԥышәа ҳамаӡам, конструктивтә ҳасабла еиӷьу аидеиақәа ҳәаразын. Убри азын, нас, ҳахьахәаԥшуа, азҵаарақәа ишьҭыху иҟоуп, ауадаҩрақәа абри аганаҟны, абри аганаҟны аҳәара, уи нас еилкаауп, уи аҳәынҭқарра аганахьалагьы есымша уи ҳҳәоит ҳаргьы, иара егьырҭ аполитикатә еиҿкаарақәагьы ирҳәоит, аха абри иҟоу ауадаҩрақәа ишԥаҳаԥсахуа, ишыҟаҳҵо ҳәа, уи ҳмаҳаӡеит абри аизара ду аҟныгьы. Иаҳмаҳаӡеит. Иҟан акы, иҟоуп убри, абри атәыла ахада зегьы иара ихароуп, зегьы иара иоуп изылымшаз, уи азын ара ҳа ҳзын зегьы амра бзианы иԥхалоит, иара дҟамлар ҳәа ус аҳәара, са сгәы иаанагоит, иашаӡам. иҟазаргьы агхақәа, аус зымуа иҟноуп агхақәа ахьыҟам. Аха иаҳҳәозар, уажәы хышықәса, ԥшьышықәса рыҩнуҵҟала иҟаҵоу аусқәа атәы зынӡакгьы умҳәар, иашаӡам ус. Иҟоу ауадаҩрақәа атәы ҳәатәуп, аха иҟаҵоугьы ҳәатәуп. Иҳәатәуп, иара адәахьыгьы дара аоппозициа аганахьалагьы ирҳәар, цәгьарас акгьы аҵаӡам, дара рзынгьы уигьы ӡыргароуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Иарбан шьаҿақәоу иазԥхьагәаҭаны иамоу атәыла ахадара абри аганахьала? Ҳтәыла ахадара есымша аус ауеит. Еиуеиԥшым ауадаҩрақәа ахьыҟоу, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҟны есааира шьаҿақәа ҟанаҵоит. Изаҳхашҭуеи, уажәы ааскьами ашықәс ҿыц ҳанҭагылоз атәыла ахада инашьҭымҭа иҟаиҵаз адепутатцәа рахь, уа иаартны иҳәоит иҟоу ауадаҩрақәа, иаартны. Насгьы иара анагӡаратә мчы агәаанагара иара дызхагылоу атәы иҳәеит, иҟаҵатәу убри ашьаҿақәа рҟны, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҟны. Уи аполитикатә система аԥсахроума, уи аекономикатә зҵаарақәа роума, уи асоциалтә зҵаарақәа рҟны иҟаҵатәу ашьаҿақәа роума, еиуеиԥшым азҵаарақәа шьҭыхны абарҭ иҟоу агхақәагьы атәы иҳәоит, аха ишырҽеиҭоугьы иҳәоит, убри азын ари есымшатәи аусуроуп. Абри зегьы ыҟаӡам ҳәа аҳәара иашаӡам ҳәа са сгәы иаанагоит. Хаҭала иаҳҳәозар, иаҳҳәап, уажәы иара аизара ду иҟаз аҟны аекономикатә ԥсахрақәа рҟны иҟалаз ауадаҩрада акгьы ҟамлаӡеит рҳәоит. Усоума ишаау? Иара хәыҷӡак абзиарақәа иҟоу атәыгьы умҳәар ауама, аекономика мацара. Уи аконституциатә реформа ҟаҵаӡам, еиуеиԥшым аԥсахрақәа социалтә зҵаараҟны иҟаӡам ҳәагьы ус иҟоуп, аха ус акәӡам ишыҟоу. Зынӡаск ус акәӡам ишаау. Иара ҿыцны сара сгьежьуеит, атәыла ахада иара игәаанагара инашьҭымҭаҟны ииҳәаз, адепутатцәа рахь ихы рханы иҳәеит, иҟоу аимак ҳаҟәыҵны иара аԥсахрақәа ҟаҳҵап ҳәа. Аиашазы, иахьатәи аамҭазы иаҳбоит ҳара, нас убыс иҟалеит ҳҭагылазаашьа, ҳаҩныҵҟа ҳара анагӡаратә мчы аидеиақәа иҟанаҵо закәан ԥҵаратә мчахьы, убра иаҳбоит иҿыхха ишеиҿагылоу. Ус акәымкәан, иара аидеиа иҟоу иаҳа еиӷьтәны, иара убра азакәанԥҵаратә мчаҟны ҿыц ишьҭыхны, закәанла иҟаҵо, убысоуп ишыҟаҵатәу. Ну, макьаназы ҳаанкылан ҳауп. Убри аанкылан, убри аҭӡамц ҳнаханы, иара ҳусқәа наҳагӡар еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абри аизара ду аҿы излацәажәоз атемақәеи иаадырԥшуаз агәынамӡарақәеи рҟынтәи шәзықәшаҳаҭым ыҟоуп, аха иҟоума шәзықәшаҳаҭу? Иҟоуп. Нас уи иахьатәи аамҭазы иара ауаажәлар рҟынгьы ирҳәо маҷума, зегьы ирҭахуп иаарласны аԥсахрақәа, аԥсахрақәа, нас иаҳа аизҳарақәа рҭахуп, изҭахымда, аекономикатә зҵаара аҟноума, асоциалтә зҵаара аҟноума, иашоуп, ианырҵоит ҳуалафахәы абиуџьет аҟны иаҳа идузарц рҭахуп, ҳара атәанчаҩы иԥарақәа уигьы иҳаракызар рҭахуп, аха уи зегьы ҳҭахуп, аха уа аԥсахрақәа ҟамҵаӡакәан ус имарианы иузааӡаӡом, нас аекономистцәа усоуп аҟазацәа ишырҳәо. Насгьы еиуеиԥш даргьы ирҳәоит, ацәгьоуцәа иаҳа рхы шьҭырхуа иалагеит, ацәгьоуцәа иаҳа ҳарҿагылароуп рҳәоит, аха убри аганаҟныгьы акгьы ҟаҵаӡам ҳәа анырҳәо иашаӡам. Ганкахьала иашоуп, азҵаарақәа шьҭырхуеит, аха акгьы ҟаҵам ҳәа иашаӡам ишырҳәо. Сара абра хәыҷӡак избо шәасҳәар сҭахуп. Анкьа, иаҳҳәап, уаанӡа, ҳара ус ацәгьоурагьы иҟазаргьы, акоррупциа ҳәагьы зыхьӡырҵо иҟазаргьы, иаҳа нас иҭаҵәахны, иҳамҳәаӡакәан, аргама мҳәаӡакәан, уи зегьы азҵаарақәан. Уажәтәи аамҭазы иаҟоу зегьы иаартны зегьы рбоит, аргама рҳәоит, уи азын уҩыза гәаанагара ҟалоит, иаҳа иара ацәгьоура рацәахеит ҳәа. Избанзар, иаартны иануҳәо, усҟан зегьы ирмаҳауа, убыс ргәы иаанагоит, аха иахьатәи аамҭазы убыс иауп, иҟоу зегьы мӡаӡакәан аҳәара ҳалагеит. Ҳаҿуп убри. Иҟоу зегьы ауадаҩрақәа иара шыҟаҵәҟьоу иаартны аргама аҳәара ҳалагеит. Убри азын ԥыҭҩык агха рымазар ауеит, абри ас иаҳа ирацәахама ҳәа. Еилкаауп, садгыл сақәшаҳаҭуп, арӷәӷәара усгьы иаҭахуп. Убри аус аҟныгьы иаҭахуп арӷәӷәара. Нас еиҭагьы сазааҭгылар сҭахуп, иахьа уажәраанӡа ҳарҭ аполитикатә партиақәа ҳалагеит аиҿцәажәарақәа, хаҭала ҳара, саргьы нас сызлоу аполитика партиа Аԥсны абжьгарала ҳалагеит еиуеиԥшым егьырҭ аполитикатә мчқәа, аиҿцәажәарақәа абри иаҳараӡак ихадоу, абри аԥсахрақәа ҳәа ҳазҿу политикатә ԥсахрақәа иҟаҵатәу, есымша иаҳҳәаз атәы, аиқәшаҳаҭрақәа ҳамоуп уажәы, иара аоппозициа аганахьалагьы даргьы ргәаанагара ҳарҳәеит, убри иара аизара аҟныгьы ирҳәеит, ҳара убри аиҿцәажәара аанаҳкылаӡом, ҳадгылоит, ҳцалоит ҳәа. Уи сара гәахәарыла исыдыскылоит, избанзар, иагьа ҳацәҳауазаргьы, усгьы аус еицаҳзеиԥшу аус аҟны шьаҿақәа ҳзааҵар, уи аҳәынҭқарра азын ибзиоуп. Аиҳабырагьы урҭ рҿагылаҩцәагьы ргәаанагарақәа инарҷыдан, ҳарҭ ҳҽазаҳшәеит ихьыԥшыму аекспертцәа ҳрыдҵааларц. Аполитикатә наукақәа ркандидат Беслан Ҳагба далацәажәеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ирацәахаз аизарақәа ҳҳәынҭқарра аԥсҭазаара ныррас иарҭо. Аҵыхәтәантәи ҳара ҳаилаҩынтрақәа умшәубаратәы иҟоуп. Иара абри циклны иҟалеит умшәубаратәы. Алхрақәа ааскьацыԥхьаӡа, алхрақәа ааскьацыԥхьаӡа, еиҳараӡакгьы аоппозициа ақәгыларақәа иҟарҵо аилаҩынтраҿы икылнагоит. Аоппозициа раԥхьа иргыланы апартиақәа ишԥаныҟәо, раԥхьа иргыланы изықәныҟәо арбан? Акызаҵәык ауп иҟоу иҭышәынтәалоу аҳәынҭқаррақәа рҿы. Иахьӡуп иара Аконституциа. Азакәан хада аҳәынҭқарраҿы иҟоу. Абас еиԥш алаҳәарақәа, ажәлар рааԥхьарақәа рыҟаҵара иахьатәи амч иҟоу иашаӡам, ақәхра аҭахуп, иаамҭаӡамкәа абри еиԥш азҵаара ақәыргыла иҭышәынтәалоу аҳәынҭқарра ргылараны иҟаӡам. Идырны иҳамазароуп аԥсуа жәлар ҭаҷкәымла ҳәынҭқарра аӡәгьы илымшаӡацт аргылара. Ҭаҷкәым ирӡбо азҵаарақәа хазуп. Ҭаҷкәымла идыргылоит аибашьраҿы, адгьыл аҿы, аҳәаақәа рыӡбара, амилаҭ аӡбарақәа, убас иҟалоит, аха аҳәынҭқарра аргылараҿы иҭахуп ирацәаӡаны ахдырра, амилаҭтә хдырра раԥхьа иргыланы, аҭышәынтәалара, нас азҵаарақәа ицәырҵуа рызегьы инаамҭоу аӡбара. Убри аганахьала уахәаԥшуазар, дара аоппозициагьы ара аполитика мчраҿы иҟоу иахьа реизыҟашьа даара иҽеиӡам. Иаҳҳәап, аоппозициа аҳәынҭқарратә бзиа иҭышәынтәаланы иҟоу ишԥарӡбо? Раԥхьа иргыланы азҵаарақәа ихадоу, иҵару, агәҭынчра рызҭо ауааԥсыра иқәдыргылоит. Аполитика мчраҿы иҟоу иазыӡырҩуеит. Убри ала аформақәа амоуп аӡбашьа, убри ала убас азҵаарақәа рыӡбуеит. Иаҳҳәап, имӡаӡакәа иахьа Аԥсны, аԥсуа жәлар рҿы убас иҳәҳәо азҵаарақәа рацәаӡаны иқәгылоуп. Иҳәҳәо убас иуҳәар ауеит. Избан, иаҳҳәап, усурҭада, еиҳараӡак аҿар, еиҳараӡак ақыҭатә аҿар. Аԥаса иҟан, сара исгәалашәоит, 10 шықәсаҟа рышьҭахь ақыҭатә економика ҳәа. Уи иӡааит, иахьа иҟаӡам. Школ далгеит, 10 шықәса ихыҵуеит, дахьцо имаӡам. Арҭ абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа, асоциалтә проблемақәа рацәаӡаны иӡбтәуп. Аӡбара мҩур, абас аоппозициақәа ақәгыларақәа рацәахоит ирацәаӡаны. Аха уи иаанагаӡом азакәан ҳнаԥырҵны абарҭ азҵаарақәа ҳӡбоит ҳалагара. Ари даараӡа иҽеим акоуп, даҽа згәаҭаракгьы. Иҳамӡаӡакәа иаҳҳәап, Аԥсны аҳәынҭқарра ахылаԥшра рҭоит, ҳәынҭқарра дуӡӡак. Уи аԥхашьара азы аԥхашьара аҭахӡам. Убри ахьӡгьы иаҳдыруеит аҳәынҭқарра иахьӡу. Убас азҵаара ақәдыргылар ҟалоит, изакәи алхрақәа аицыԥхьаӡа иалырхуама ажәлар реизара, иалырхуама Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабы хадас иалырхуа, есқьынагьы аиҿагыларақәа амоуп, иааҟәымҵӡакәа. Абри закәытә политикатә қьабзқәеи аԥсуа жәлар ирымоу ҳәа. Нас даҽа хьаҵрақәакгьы ҟалоит ишнеиуа, даҽакала иахәаԥшыргьы ҟалоит. Уи Аԥсны жәлар реизҳараҿы зынӡаск иазеиӷьӡам. Абригьы сгәаҭатәуп. Ахԥатәи даҽа сгәаҭарак аҵыхәтәан иҟасҵарц исҭаху. Ари ихҭыс ҿырԥшыганы иҟалоит абас ақәгыларақәа. Урысшәала иуҳәозар, прецедентхоит. Ҳаԥхьаҟа ҳашнеиуа, иалхуазаалакгьы иааигәацыԥхьаӡа абас ақәгыларақәа ҟаҵаны, инаамҭаӡамкәа азин мчра ықәххны ҳара ҳнеиуеит, ҳагьуеит ҳәа иааҟәымҵӡакәа аилаҩынтра ҟалар, абас еиԥш аҳәынҭқаррақәа ыҟан иааҟәымҵӡакәа ирзеиҿымкааз рацәаӡаны иҟоуп. Иаҳҳәап, шәаҳахьазаалап Латинтә Америка. 20 шықәсаҟа рышьҭахь абас мацара акәын ишаҿыз. Уи аинрал аинрал диԥсахуан, аиҿагылара аиҿагылара иаҿын. Еиҿкаара аҳәынҭқарра зынӡаск имеиуӡеит. Абарҭ аҿырԥштәқәа иҽеимгьы ааганы, иҽеиуагьы ааганы, иҭышәынтәалоу Аԥсны аҳәынҭқарра иазеиӷьу ақәгыларақәа ҟаҵаны, азҵаарақәа ықәыргыланы аӡбара аҭахуп. Ленин иҳәахьан, аполитикаҿгьы ауаажәларратә ԥсҭазаараҿы еиԥш ауп ишыҟоу, ԥхьаҟа уанзымца, шьҭахьҟа уеиҭаҵуеит ҳәа. Абри амҩаҿы ҳажәлар ирыгу аидгылара ҳазшаз иҳаиҭааит, ԥхьаҟа ҳазгаша аусқәа рацәахааит. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Алкаақәа». Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.